No, 2 razy byliście dzisiaj na dworze, tak? No. To tak operuje dzisiaj, że... Nie tata idzie, za gorąco też nie możemy. No. A ty poznałeś naszego Mateuszka w tym pięknym A ubraniu? skąd? Tak przyglądam, na wzorze zobaczył mnie. A to ktoś mnie straszy, wie, aha, to chyba mój wilczek. Znaczy niedźwiadek. Bo mama osamisa kropkę, nie? No. Ja chciałam podskoczyć. I by komuś ją podać, to zgubił, nie? Mhm. A wtedy przyszła tata. Mm. Ja chciałam ją komuś podać. Mhm. Bo tak myślałam, że tylko tak nie ma 5 jeżdżenia. Mhm. Tutaj są te fotki, są uruchane. Tutaj są słupki, takie... O! To można powiedzieć, że tak przechodzi. Mhm. I tu taki super. I na tym tak wisiała czapka. Mhm. A wszystkie grupy były na podwórku, czy tylko mrówki? Wszystkie. Biedronki też? Tak? Wszystkie. To dobre takie jedzonko? Dziwna ta kiełbasa. Czemu dziwne? Bo z kota. I za to skórka. Co, obryć ją? Taka się skóra. Kota. Tu utrzymaj. No, Jeszcze jest skórka. no to jak zje... No to przecież... No to jeszcze jest lepsze. Lepsze? No ale przecież on już nie patrzy, czy skóra, czy nie skóra. Ale teraz on już patrzy. Każdy rolek musi patrzeć, czy ma karabin, czy nie ma. I trzyma kiełbachę, tak? Czy ktoś walczy, czy ktoś nie walczy. To jest najlepsze jedzonko, nie takie. A później obiadku synek nie zje. I tak nie jadę obiadku. Ja też bym trochę przedstawił. Zjadłeś? Kuleczki były, tak? Proszę. A mamo, No. babcia, bo się będzie, a napisała, że ten nóż jest na dzisiaj? No. Na śniadanie miał być, nie miało być zupy mlecznej, tylko miał być chleb z jajkiem chyba i z serem, i z pomidorem.